Yo, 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 Bayawan City, make some noise! Para ni sa legendary nga Moto Family, Gear Shifters, Manoy, Nix Moto, brr, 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 brr. Dili lang ni Raires, dili lang ni Forma. Kung tabang ang hisgutan, sila pirmi na sa unahan. Gear Shifters Moto Club, tusog murag bagyo. Kung adunay nang inahanglan mo, abot dayon bro. Mga tisoy ug tisay, puro buotan nga kauban. Respeto panagiho sa maoy ilang pundasyon. Walay pataas sanay, walay hilab tanay. Pamilya ang trato, tanang di mo magtinarong bayi. Gear Shifters, hoy! Isinggit o puso, husgan nga grupo sa karsada o charite. Pirmi silang andam, Bayawan City represent, saludo sa tanan. Gear Shifters, brr, brr, Gear Shifters, brr, brr. Pamoy og Nix Moto, lider nga respetado. Moto family isa syudad sa tanang giidolo. Kung ride ang hisgutan, dagan walay kahadlok. Pero safety pirmi una, maui ilang patakaran bro. Helmet ug respeto, dala sa biyahe kay ang tinuod nga rider. Disiplinado kanunay, kung adunay outrage, sila pirmi motungha. Pagkaon ug tabang ilang ipaambit sa masa, dili kinahanglan dato para mahimong bayani. Gear Shifters nagpamatuod ana matag adlaw diri. Panoy! Sa founder nga Aztec, Nix Moto, presidente nga solid, mga membro nga loyal, kusgan ug matinut anon. Gear Shifters forever, walay atrasan. Gear Shifters, hoy! Isinggit ug kusoy, kusgan nga grupo, dili lang puro railes. Adunay kasing-kasing mo tabang sa katawhan, mawi ilang misyon kanunay. Bayawan City, Taas ang kamot para sa Gear Shifters, na walay kahumanan. Moto Family, Cherokee family, Gear Shifters, forever. brr, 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 brr. Gear Shifters, brr, brr. Bayawan City, stand up para sa Gear Shifters, Panoy, Nix Moto, Moto Family, let's go! Sa makina murag dalugdog sa dalang. Gear Shifters musulot na mapalingid dayon. Puro mga limpyo, respeto ang baon. Mga rider nga astig, pero hambog gihapon. Dili mi pagisog, among lihok ang kusog. Sa kurbada sa kinabuhi, pero mi musulong. Barkada nga solid, murag butang nga ligon. Kung adunay problema, maadayo mo tubag karon. Gear Shifters, hoy! Isingit ko kusog, Gear Shifters, hoy! Bayawan represent, mga rider nga astig. Adunay disiplina, sa dalan ug sa komunidad. Pirmi nga pananglitan, rap, rap. Makina ng gulong, rap, rap. Gear Shifters mo barong. Kung charity ang hisgutan, dili magpaulawi. Pagtabang sa katawan, mamoy among bisyo bay. Dili ingahan, dato araw makatang. Kasing-kasing nga tinood, maoy labing mahal. Mga tisoy yung tisay nga rin sa grupo na nagadala ug respeto bisa na sa mukat. To Panoy ang founder nga gidown sana. Nix Moto sa unahan, leader nga kasaligan. Kulit ang kampangan doy, walay atrasan. Moto Club nga likon, walay biyaan. Kung usa ka Gear Shifter, pamilya ka di